Gua̱a̱th mɛ go̱o̱rä bä kɔn lo̱k kɛ duɔ̱p ilɛ ran location ɛ da̱ŋ ran gɛr kɛ jɛ. Nhɔakɛ jɛ bia ci guɔ̱r kɛɛl mäth. Mi ki̱n location ɛ gɛr wän. So duɔ̱p in di̱i̱r ɛ gɛr kɛ jɛ lɔŋ. Kɛ dɛr ŋa̱l cop in wä ciɛ gɛr. Gua̱a̱th mɛ bi profile bi tuany, ce̱tkɛ min ci kɔn ɛ nɛn profile gua̱a̱th mɛ. Bi tuany profile. So bɛ nyuɔth ji̱, ce̱tkɛ ta̱a̱ in cɛ nyuɔth kɛ jɛ nɛ. Nhial wi̱c profile du, tëëkɛ mi cɛ gɔ̱r thi̱n mi ce̱tkɛ fɛn inɛ. Kiɛ nɛmɛ, nɛmɔni nyuɔth inɛ mi cɔal edit. So bi tuany rɛc. Mi ci tuany rɛc, bi nyɔk mi nin, canɛ kɛ ta̱a̱ in cɛ nɔŋ kɛ jɛ mɛnɛ. Buɔ piny, kä tin gual go̱r ba ban gɛr. Gua̱a̱th mɛ tëëkɛ mi cɛ gɔ̱r personal detail. In personal detail, jɛn gua̱a̱th in te location ti thin ce̱tkɛ min ci kɔn si location amɛ tɔt mɛ, dɔŋ ci nɛn. Dɔŋ ci sil home ki address, dɔŋ ci nɛn. Rɛw ti go̱r kɛ nɔ bikɛ gɛr kɛ nhiam. So bi wä kɛl, kɛl ɔ kɛn kɛl ɔ ce̱tkɛ min ci fɛn nyɔk ni kɛ nɛn, in lɔk kɛ ni edition, then bi clicks. Bɛ nöŋ like this. Jɔn a nhial gua̱a̱th mɛ cɛ gɔ̱r location, kɛ piny gua̱a̱th mɔ kɛ search bar bɔ, cɛ nyɔk gɔ̱r location. So gua̱a̱th mɛ bi type ɛn wec in go̱o̱ri naŋ iduŋ ti thin. So bi gɔ̱r, bi save thin. So duŋ dee ca gɔ̱r wän, so jɛn ca nɛn ɛnɔ. Gua̱a̱th mɛ mi dee remove ni jɛ. So bi save piny gua̱a̱th mɛ. Cɛ nɛn cɛ gɔ̱r piny gua̱a̱th mɛ save, kɔ ca save mɛ wän, then cɛ gɔ̱a̱k kɛ jɛ. Bi nyɔk lo̱c raar again, bi ben kä mɛ cɛ gɔ̱r home. Home mɛ go̱r yɛ bi nyɔk ni kɛ edit, kɛ kɛl mi nyuɔth location du. Bi nyɔk clicks, bi gɔ̱r nɔ, cɛ nɔn cɛ gɔ̱r hometown. So bi gɔ̱r, bi nyɔk lath, bi nyɔk save piny. Mi ci thuɔk thin, ban wä kä address. Address nɛn guam. Ɛn address mɛ go̱o̱ri jɛ luɔ̱ŋ bɔ di̱i̱r ɛ thiäŋ kɛ kɛl mi nyuɔth ci location tu ciɛ gɛr. Then bi tuany thin nyɔk, so bɛ kɛ nɔŋ ji̱ kɛ naŋ dɔk. Te address te thin, te city mi ti thin te thin, te zip code wecɛ mɔ. Te thin zip code mɛ, so mi kui̱ci gua̱a̱thdɛ, so wer kä Google, bikɛ thiec zip code duŋ wecɛ mɔ, cualɛ di, wecin ci Facebook di ciɛ gɛr thin. Then mi ci thuɔk ci kɛ lath kɛn tɔ̱tɔ̱, bi nyɔk save piny. Mi ci save, bi wä piny again. Nyɔk kɔ piny. Ci nɛn gua̱th mɛ travel. So ko lo jɔc ci Facebook ji̱ recognize la ram mi ci jiɛn. Bi lar ni cɛ jiɛn ni cɔ wecɛ mɛ. Bi nyɔk clicks. Wecin ci Facebook di ci lathin. Bi nyɔk heart. Bi lar ɛn cɛ jiɛn gua̱th mɛ cɔ wecɛ mɛ ni. Bi nɛn gua̱th mɔ ka add more. So mi ci tuany thin. Bi nu search bar. So bi wecin ci wä thin bi cu gɔr. Then bɛ location du bi nyɔk gua̱r thin. Bi save piny again. Ban wä kä last one. Last one jɛ nɛn ɛ phone number. Phone number jɛ last one in bi lat. Phone number bä jɛn kɛɛl ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ nyuɔth location du. Jɛ nɛn gua̱th mɛ bi phone number wecin ci location du ci gua̱r thin. Then bi yɛ nyɔk kuar in gua̱th mɔ bɛ kulɛ nyuɔth ci location du ciɛ gɛr. Ti̱ti̱ kɛn tup ti dee kɔn location dan dee kɔn gɛr kɛ jɛ kɛ dee kɔn naŋ wi̱ni tin kɔ̱kiɛn tin dee gal man kɔn thin nyaman kɔn kɛn wat kɔn tin kɔ̱kiɛn ti thiak kɔn kɛ kɛ. So bi location du bi cu gɛr nɔ mi tëk mi kän cop lɔcdu kɛ duɔp in dee gɛr jɛ. Kiɛ tëk mi tekɛ gap kɛ ta̱a̱n gɛr yɛ kɛ jɛ. Ku ŋi̱i̱n box kɛ ban kɛ bɛ nyɔk lat kɛɛl kɔn jɛ. Bia tekɛ mal.